Ende sian si Daud, ale de bata, sai tangihon mas suaraku dialu-alukon, seramoti manggolukon, magadopon hasosong ini musuh. Siau dingi mau magadopon pak tup nabuni niaka pak jahati, magadopon hagut turun niaka siu laun hajaton. Akan apa tajom dilana sida sogal podang. Akan manujuan supiana sida madok hatan nasogir asa di sio na didang rohai di sibunian topu ibada di sio so pakirimanna jaradang makalang rohana sida tong dipirhon na sida do jat ni tahinai dipatahon do lau mana bunion jogong akaninna do tungi sema magdida akai se aka hajahato do dipikirin na sida magujung do dibain sakapi nikiran nai tunglung na bagas do rohani bawa di bagasani tunglung na bagas do rohani bawai di bagasani alai siokoni di bataru na sida supia so pakiriman mabugangi na sida tak dapat mana sida dibain dilana sidai mangupir bedo sude na magdida na sida jadi mabiar masude manusia jala dibagi tahun pampai ini dibata jala diatusi ulaonai marlas ni rohama ianggo pakti gorima ngasahon adonai jala maraposan tu ibana jala mamuji-muji masude nati rohai.